Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Twipra Hamkrai Bedekni bwkhaktwi Agartala Dimsagar nai amjokmung khlaijakha. Phai manjakha MLA Rampada Jamatia, MLA Shambhulal Chakma tei bedekni tangphangrok. Harjon Songho amchaini Dimsagar pukhirino sap sutra khlaiwi haphangni bwkhaktwi a phiyoknanini bagwino o nai amjokjakha. Swrang salo Teliamura Division ni Rubrai Regional Committee ni bwkhaktwi kaisa luku kuthumung khlaijakha IPFT Motha bai. O luku kuthumungo phai manjakha IPFT ni tangphang yakchu Mongol Debbarma, Advisor Omendra Debbarma, Teliamura Division ni Sikla IPFT ni tangphang Gobindo Hori Jamatia tei tangkrak Rajesh Debbarma akosong. Pandao kok narwgwi tangphang yakchu saka, baithangni haono baithangni manthai soktaini kok sai manliya hwnwi. A program no upuk khai mannai. Amtwi hai khe no kisuta borok ni kosto bisingtwi hai khe kisuta mane, kisu Soi je maya ko, bini ha hwnwi soi je maya ko, Bangladesh ni phainai beaini babe tong tong phaikha o Tripura o, bongni kok mang se nangwi tong si hwnkhe, nwng uansugwi naila, ulta wngwi tongya da? Tei nwng o hani malik hwnmani kunu ortho to de tong si? O ha chini hwnmani ortho to de tong si? Ang rajani bongso hwnmani ortho to de tong si? Ang no raja, ang no bugra, ang no o hani malik hwnmani ortho to de tong si? Ani ha-o ba tamni bagwi ang bujagwi phaibo bichar maya? Ang se buino bichar khainai wngna nangmani, ang bichar sanwi se bichar maya, bo jaga chini ha tong si? Ani ha-o ba bwrwi bwsa kwbangma rape khlaijago, ani ma, ani bai, ani bun, ani mwnai hanok songrok. Rape khlaijakma porjonto bichar wi bichar maya chini ha-o, o hani bwsarok. Abo de chwng hani malik? Abo de o ha chini hwnmani klai si? Ani ha-o ani bahanok rape khlaijak kha bichar maliya. Ani ha-o ani bihik rape khlaijak kha bichar maliya. Ani ha-o ani ama rape khlaijak kha bichar maliya. Hai phano chwng o hano chini, chini, chini hwnwi tongwi tongo hwnkhe. Ani ha-o hwnkha khe ang se bichar khainai tongmani. Ani bahanokjwk se bichardar wngnani nangmani. Ani bahanokjwk, ani bihik rape khlaijagwi bo bichar maliya hwnkhe o ha chini hwnmani meaningful o de wngkha hwnkhe wngya. Aborok chwng bebak saiman baikha, saimanmani bagwino kebo na kebo ayang, kebo na kebo uyang abo hai khe andolon khlainani suru khlaio. Tabuk nwng se uansuk sidi, bo andolonni bisingtwi nwng sak baithangno mwthangnai, nini bahanokjwkno mwthangnai, nini buphayungno mwthangnai, nini sak baithangni logisongno mwthangnai, tei o ha o dophano mwthangnai, abo bichar khainani khomota nini ani thani se. Nwng uansugwi da naikha, chwng Tiprasa tini bo obostha tongwi tong. Ani ha-o ang sannani nango, ani ano hari de, ano hari de. Ani ha-o ang talikani kolom twi khiklaiwi, ani ha-o ang bwsakni kamchwlwi khukgwi, hor kutung, hai khe pathor kutung rogo rokolainani nango. Ani ha-o ang 12 din, 13 din lama yongkha thampui warjak laiya koi, watwi, pamtwi, nobar, satung, wa manjak laiya koi, chwng andolon khlainani nango. Ani hano no ano ridi hwnwi, ani odhikar no ano ridi hwnwi. Abo se ang je borok bai malainani bagwi dabi khaimani malai rijak ya. Ang je borok bai malai khe ani kok dangano chawano hwnwi hwnmani a borok bai malai rijak ya, sabo bai malai rijak ya. Chwng uansuknani jora sok bai kha. Ani ha-o ani manthai sokthai kwrwi kha. Ani ha-o ani kok nangliya. Ani ha-o ang je kok sana muchungma porjonto nangliya. Ang muchungma porjonto nangliya. Ang chana muchungma porjonto buino se ma swngchinai. Ani ha-o, ani nogo ang mayok thwikha, ang mai chanani hwnma porjonto ang buino swngwinani nangchinai, je borok o hani ma se malik ya. Abo se belai chini asol songram ba. O hano o dophano chwng rokha khainani bagwi songram khlaina thangthani o, tangwi ani nogo ang ani muchung twi chanani odhikar kwrwi. Ani mai chanani bagwi porjonto buino swngnani nango. Ani nogo ang tong tong twtwi, malik wng twtwi suda ang kok sanani bagwi buino se swngnani nango. Bo bahai ha-o, bo bahai nogo ang tong tong. O sense chini thani tini aswk khe samung tangwi tong ble. Chwng tini o jaga aswk dol dol phailaimani. Sara Tripura gwnangwi chini Tiprasarok jan pran chaya nwngya karaya bai aswk andolon khlai tongmani main karon khe chwng yoknani muchung kha. Chini hano chwng tei kochok rwnani muchung liya. o dophano rokha khlainani bagwi kaisa bebosta naharnani muchungkha, kaisa bebosta khlaiwi permanent solution ni bagwi chwng uansuknani muchungkha. Aboni bagwi se chwng tini obo hai norok uansugwi de naikha, o cherai rok kunu phan siya bo sai maya kho. Bo tini hadwlwi bai thwnglai tongo. Tamo kok sa, tamo kok saya, tamono ha hin, tamono dopha hin, bahai khe kochok, bahai khe komor, kuda phan sai maya kho borok. Bobo salsa sikla wng glak diba? Ha mang dera thani o jai khe twidulna bagwi rwngnokni phwrwngnairokno twi phwrwngnani samung yago najakha Agartala Maharani Tulsiboti rwngnogo rwngnok bedekni bisingtwi. Salthang, Khowai tei Sipahijola o kaitham hangkorni bisingo o sibir khlaijakha, phai manjakha Salthang hangkorni tangphan, Disaster Management Officer tei rwngnokni phwrwngnai bokhorokrok. Ha mang dera thani bwskangni salo o phwrwngnairokno swrwngnairokno phwrwngnai tei naikolnai hwnwi sakha Salthang hangkorni tangphan Rabel He Mohamte. অধিকর্তা সঞ্জয় চক্রবর্তী আমাদের এখানে এসে পৌঁছে যাবেন তথা জেলা শিক্ষা অধিকারিকের পক্ষ থেকে সবাইকে আন্তরিক আমাদের কাছে আজকে সাড়া দিয়ে আমাদের মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্য এখন একটা ভূমিকম্প জোনের মধ্যে আছে, নেওয়া দরকার, সেই যে ব্যবস্থা। हमारे जो national disaster management programme है, disaster management authority, state disaster और district disaster management authority, इसमें school safety, national school safety programme, ये नया प्रोग्राम इसमें ऐड हुआ है। इसमें भी ये पायलट प्रोजेक्ट पहले से ही चल रहा था 2013 से। तो हमारे डिस्ट्रिक्ट में खोवाई, सिपाहीजला और वेस्ट त्रिपुरा, ये तीनों डिस्ट्रिक्ट के यहाँ पर आज तीन डिस्ट्रिक्ट से टीचर्स यहाँ पर, ऑलमोस्ट 40 टीचर्स यहाँ पर उपस्थित है। तो इन सभी टीचर्स का यहाँ पर आज ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा और इनको ट्रेनिंग करने के बाद ये मास्टर ट्रेनर्स करके एक्ट करेंगे और बाकी जो हमारे तीन डिस्ट्रिक्ट के जितने भी टीचर्स हैं, उनको ये बाकी ट्रेनिंग देंगे। ट्रेनिंग देने के बाद हर एक स्कूल का school safety plan एक रेडी होगा और वो हर एक स्कूल सेफ करने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है, अगर कोई किसी बिल्डिंग में अगर Kha kotor bai phan phunugwi sanmung chobao ongkhorlaikha bolong bedekni casual sebokrok tei kwlwiprajak haste haphang. Bolong bedekni khorok 13 sebokrokno bukhuk bai rang bedek samungni nongkhorwi rwmani kok saklai rwkha. Aboni kok bothoma twi khorok 35 casual sebokrok ok bucha tongwi sanmung chobao ongkhorlaikha Goraka Bosti bolong bedek habanok bwskango. Habanokni tangphangrok choba rosano koikha. Phiya gosiya sebokrok saka swi bwlai swi riya sak borok o sanmung rosaya. ওরা ড্রাইভার ছিল, ড্রাইভারের ভরসা দিয়েই ওরা বেতন নেন। দীর্ঘদিন যাবৎ দুটি বিল, দুই তিনটি বিল আটকে ছিল। কাল হঠাৎ করে এই বিলটা দিয়ে দিল। দেওয়ার পরে আমাদের ডিডি সমীর দেব, উনি বলেছেন নাকি এই ড্রাইভার লেখাটা হবে না, ড্রাইভার লেখাটা চেঞ্জ করে লেবার লিখতে হবে, যুগালি লেবার বা কুদাল কাজ এমন লিখতে হবে। তো আমি গিয়ে প্রশ্ন করলাম, "স্যার, ওরা তো গাড়ি চালায়, সারা জীবন তো গাড়ি চালিয়ে আসছে, এখন কেন এর বিল?" "না, তাহলে বিল দেওয়া যাবে না, টাকা বেতনও দেওয়া যাবে না, ও আমি যেমনি কই এমনি করতে হবে।" তাহলে তো আপনাদের কাছে, মিডিয়ার কাছে অনুরোধ, আপনারা একটু ভিতরে গিয়ে আমাদের এই ডিডি স্যারকে একটু ধরুন, এই ব্যাপারটা নিয়ে। কিন্তু ওরা তো গাড়ি চালাচ্ছে, ওরা কেন লেবারের ভাউচার দেবে? সারা জীবন 4-5 বছর যাবৎ এই গাড়ির ভাউচার পারমিট আছে, ওদের গাড়ির ও আছে, আমি দেখাচ্ছি আপনাদেরকে। Thangnai CPIM haphangni jorao casual sebokrokno regular khaina kok tongmani, phiya tabukni kwtal haphang jerokno regular khaina tongmani khaiyani bagwi o ok bucha sanmung chobao achukjakha. Tabuk nukjaknai bolong bedek tamo khaino borokni bagwi. 29 August salmario Shohid Divos sal palaijago. Ingraji 1966 bisio chamung choba khaina thangtani naimwthangrokni yago butharjakha Dilip, Torun, Aurobindo, Rajeshwar tei Sumitra akosong. O salno DYFI, TYFI, SFI, TSU mothani bwkhaktwi Shohid Divos sal palaijago. Swrang sal phungo Agartala City Center hati nok bwskango Shohid Bedio khum tei khumtwrang kanrwi thwinairokno borom yapharkha tei sotisa niral tonglaikha. Phai manjakha SFI, TYF, TSU, DYFI mothani adongrok. O Shohid Dan sal rwgwi DYF ni achukphang Pankaj Ghosh sakha. শহীদান দিবস 29শে আগস্ট। আজকের এই দিনে 1966 সাল আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে খাদ্যের প্রচণ্ড সংকট। এই সংকট মোকাবেলায় মানুষের জন্য লড়াই করতে গিয়ে তৎকালীন সময়ে আমাদের রাজ্যে যে সরকার ছিল, এই সরকারের পুলিশ বাহিনীর দ্বারা নৃশংসভাবে খুন হয়েছিলেন দিলীপ, তরুণ, অরবিন্দ। 1990 সাল জঙ্গলের রাজত্ব, 85 সাল থেকে 92 সাল আমাদের সংগঠন ডিওয়াইএফআই ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির নেত্রী ছিলেন, লিডার ছিলেন কমরেড সুমিত্রা সিনহা, রাজশ্রী সিনহা, তাদেরকে নৃশংসভাবে খুন করা হয়েছিল। তাদের প্রতি শ্রদ্ধা জানিয়ে গোটা ত্রিপুরা রাজ্যে এই কর্মসূচি সংগঠিত করবার লক্ষ্যে আমাদের রাজ্যের চারটি বৃহত্তম বামপন্থী ছাত্র যুব সংগঠন SFI, TSU, DYFI, TYF আমরা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি, রাজ্যের কোনো কোনো জায়গায় সকালবেলা শহীদ বেদিমূলে দাঁড়িয়ে তাদের প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করব। বিকালবেলা আমাদের ছাত্র যুব ভবন প্রাঙ্গণে শহীদ স্মারক আলোচনা সভা আমরা সংগঠিত করব। এই কর্মসূচিকে সামনে রেখে আমরা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছি নানান ধরনের কর্মসূচি সংগঠিত করব। কিছুক্ষণ আগে আমাদের সদর মহকুমা কমিটির অন্তর্গত দুইটা লোকাল কমিটি, আগরতলা এবং দক্ষিণ আগরতলা লোকাল কমিটি, তারা শিশুগৃহে গিয়ে সামগ্রী বিতরণ করেছেন। গতকালকে আমাদের এই মহকুমার একটা অঞ্চল কমিটি পোস্টারিং কর্মসূচি সংগঠিত করেছে। এই পোস্টারিংগুলো আমরা লক্ষ্য করেছি, তার মধ্যে লেখা আছে, "আইনের শাসন চাই।" আমরা যদি লক্ষ্য করি, তাহলে দেখতে পাই এই রাজ্যের মধ্যে মানুষ সুস্থ সুন্দরভাবে কথা বলতে পারছে না, বাক স্বাধীনতা হারিয়ে ফেলছে। আর রাজ্যের মাননীয় মন্ত্রী, আইনমন্ত্রী বলছেন, "আনন্দের জোয়ারে ভাসছে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ।" আমরা লক্ষ্য করছি, বামপন্থীরা যখন বিভিন্ন জায়গায় মানুষের জন্য মানবিকতাকে সামনে রেখে বিভিন্ন ধরনের রিলিফ ফান্ড কালেকশনে যাচ্ছেন, সেই জায়গায় আঘাত আক্রমণ সংঘটিত হচ্ছে। আমাদের এই শহীদ বেদিমূলে দাঁড়িয়ে আমাদের শপথ নিতে হবে, আক্রমণ সংঘটিত করে বামপন্থাকে খতম করা যায় না। Yaksi haphangni jorao SFI, DYFI, TYF, TSU mothani borokrok bangmani mokol kaijak thai, phiya haphang swlaijakma yagulo o mothani borokrok twrwk twrwk khaijagwi tongo. Lukurokni hamkraini bagwi TRTC thangphai sepno teibo jai khaina bagwi tei lukurok horobo seprokno mana twi khe Transport Department ni achukphang Akhil Majumdar Agartala ni mwthakjak Transport Department rokno teisa phiyoknani bagwi chaitogwi tongo. Ni thangphaino teibo jai khlaina bagwi Osa mwtaini swkang bus malkhung chengwi rwjaknai hwnwi sakha TRTC ni achukphang. কোনো গাড়ি ওঠানো নেই। টিআরটিসি যে গাড়িগুলি রাস্তায় সচল আছে, রাস্তায় আছে, আর যেগুলি অচল অবস্থা আছে, মেরামতি প্রয়োজন, সেগুলি গ্যারেজে আছে। যদি আমরা সরকারের প্রস্তাব রেখেছি, যদি আমরা নতুন গাড়ি পাই, আমরা সমস্ত লং ডিস্টেন্স এবং শহরে সিটি বাস চালু করার একটা পরিকল্পনা আছে। সবটাই গাড়ি পাওয়ার ব্যাপারে, সরকারি সাহায্যের ব্যাপারে। আমরা আশাবাদী সরকার, রাজ্য সরকার, নতুন সরকার চাইছেন মানুষের পরিষেবা দিতে। বলা যায় না, তবে আমরা এই লং ডিস্টেন্স কিছু গাড়ি আমরা এর মধ্যে চালু করব। আর সিটি বাস পরিকল্পনা, যেহেতু নতুন বাস পেলে আমরা করা সম্ভব হবে, সেক্ষেত্রে আমরা গভর্নমেন্টের সঙ্গে কথাবার্তা বলছি। আমার বিশ্বাস যে অচিরেই চেষ্টা করব। Thangnai CPIM haphangni jorao TRTC transport belaino norwi tonijak. Aboro teisa jai khaina bagwi baithang chaitokha TRTC bedekni achukphang. Koktwma thumnairok bai swngjagwi TRTC ni khung chitham malkhung kwmamano twibo kok khursakha. Phekjaknai manwi rutugwi karijakmani samung choyawi tangjagwi tongo. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi rutugwi manjaokha gaja buphang bwsa, twidulkha Khowai Naimwthang DYSP. O nai ruto kari thani tongo Khowai Naimwthang Binoy Kishore Debbarma, AC Sonacharan Jamatia, SDPO Saurabh Sen tei Khowai thanani naimwthangrok, abono karwi tongo Baijalbari thanani OC. Naimwthang bodolrokni saktharwi chaitokma bai Hatimara kamio 50,000 gaja buphang bwsa. সাথে আমরা এখানে হাতিমারার এলাকাতে আসি এবং আমাদের কাছে খবর ছিল এখানে অবৈধভাবে গাঁজার চাষ হচ্ছে। তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি এখানে গিয়ে দেখি যে গাঁজার চারা লাগানো আছে। তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি প্রায় 50,000-এর মতো চারা আমরা নষ্ট করি এখানে। তো বাজার মূল্য এটা রেটটা? বাজার মূল্য এখন একটা চারা যদি 30 টাকার মতো ধরা হয়, তো অ্যাকর্ডিংলি 1.5 লাখের মতো হবে। এই যে জায়গাটার নাম কি? হাতিমারা। Naimwthang bodolrokni saktharwi chaitokma bai Hatimara kamio 50,000 gaja buphang bwsa tanwi khibijakha tei tanjakma gaja bwsa hatio rang morok kao 15 lakhs. Srangchalo phekjak malkhung mothorwi thangtani Babul Saha mungwi khoroksa borokni phatwi phalnok swbai rwjakha Bortolao. O patimungo khoroknwi borok sak derakha tei hor bwtharnairok phaiwi logi logino GB sakham nogo rohorjakha. Koktwma manwi Bortola phari naimwthangrok phai sokphaikha, traffic naimwthang tongwibo malkhung mothornairokni jarwi patimung sal barya. Malkhung mothornai Babul Saha, malkhung number TRO01AG0782 patimung rwgwi nuknairok sakha. না, না, বুঝতে তো 1 মিনিট, নেশা করছিল নি? নেশা তো দেখে লক্ষ্য করছি না, ড্রাইভারটা তো লয়ে গেছে, তো কেমনে করুম লক্ষ্য? কি কারণে? কি কারণে? কি কারণে? কেন আয়া ধাক্কা দিয়ে মারে দিছে, কোনো হঠাৎ করে মারে দিছে। না, না, Wagon, wagon. Wagon, গাড়িটা তো ওয়াগন আর। আয়া গাড়িটা মারে দিছে, ডাইরেক্ট আয়া। আমার মনে হয় এটা নতুন চালান। তা তো কইতাম পারতেছি না, নতুন না কথা কইতাম পারতেছি না। হ্যাঁ, ডাইরেক্ট মারে দিছে। কোনো লাগা লাগাইছে না, ডাইরেক্ট আয়া মারে দিছে। কয়জন ইনজুরি হইছে? একজন আর দোকান টোকান। ইনজুরি হইছে, তার নামটা? তার নামটা তো কইতাম পারতেছি না। নামটা লইতে অমল, অমল কি জানি নাম? পান খাইতে আইছিল, পান। পান খাইতে আসলো, পান খাইয়া এই অবস্থা। পান লইতে লইতে, গাড়ি পানের কাস্টমার আসলো, পানে। পানি খাইতে আসলো। মদমত্ত অবস্থায় আসলো নি? না, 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 না। ড্রাইভার না, থানা তো পিছে কইতাম পারতেছি না। এই দোকানটা কার? এই দোকানটা? বাবুল শাহ, বাবুল শাহ। তো রাস্তা রয়েছে রে, ভদ্রলোক পান খাইতে আইছে। আর ভাই মনে করে দাঁড়াইছে, ব্যাগ থেকে চাবিটা খুলুম। ভিডিও দিয়ে কি তা 1 মিনিট দাঁড়াইছে, পুরা গাড়ি এনে ঢুকাই দিচ্ছে। পুরো বা একদম পুরা। কি গাড়ি আসলে? হ্যাঁ? কি গাড়ি? দেখি, দেখি। ওয়াগন না? ওয়াগন। কেন এইভাবে ইনসিডেন্ট হয়েছে? ওই তো কথা বলছে না তো, দুনিয়ার শত শত মানুষ আছে গা। কি মানে, মদমত্ত অবস্থা আসলো? Agartala o malkhung bangma bai salbrum lahar patimungbo bangwino tongo. Baithangni thai dokhol khlaina thangtini bujakha Ajit Goswami, bunai Monindra Debnath, o patimungno twi thanao kok silchajakha tei bunai Monindra Debnath tabuk kharjak. Patimungni yaphang wngkha bisi kolok romwi Monindra Debnath buini thaino baithangni mung swnamwi thai nai tongo. Obo haikheno Ajit Goswamini thainobo bini mung swnamwi nana naimani, phiya dorbar nogo dorbar rwjakma bai thaini bubagra Ajit Goswami hwnwi saklai rwjakha. Swrang salo Ajit Goswami bini thai dokhol khaina thangtini Monindra Debnath bai bujakha tei amchaini bororok phaima bai Monindra Debnath kharwi thana nangkha. Ajit tei amchaini lukurok sakha. Ajit Goswami kinche ekkani 5 ghonta, Monindra Debnath kinche 10 ghonta, Abu Tarmiya kinche 15 ghonta niyo, 15 ghonta. অতদিন কিন্তু কিছু আসিল না। ইদানিং কালে বছর চারেক আগে হে জমিন গিয়া, অজিত গোস্বামীর জমিন গিয়া হে দখল করে বই রইছে। আচ্ছা। দখল করে বই রইছে, পরে এ বেটা কেসে গেছে। কেসে আজকে রায় হইছে। গত মঙ্গলবারে মনে কাগজ পাইছে হে। পাওয়ার পরে, কাগজ পাওয়ার পরে, তোমার জায়গা তুমি নও, তোমার কাগজ দেওয়া হয়েছে কোর্টের থেকে, কোর্টের কাগজ পাইয়া হে আজকে লেবার লইয়া লাইল বানতে গেছে। লাইল বানতে গেছে পরে তো ওই মনীন্দ্র দেবনাথ যে, হে এসে আক্রমণ করছে অজিত গোস্বামীর উপরে। লেবার উঠাই দিছে, এরা মারছে, অতিরিক্ত মার মারছে, মারার পরে হসপিটালে গেল, অ্যাডমিট করলো, থানাতে গেল, কেস করলো। এখন আমরা এটা শক্ত বিচার চাই এই বিষয় নিয়ে। চলছে 3 বছর লাগাতে। তো কেসে কোর্টে আমি রায় পাইছি। এখন কোর্টের আদেশ যে তোমার জায়গা তুমি এখন যাও, গিয়া চাষবাস করো, হ্যাঁ, তোমার জায়গা তুমি পাইছো। এখন আমি চারজন কামলা লইয়া গেছি, এই জায়গাটা কুবাইয়া ফসল করাম। হ্যাঁ, এখন এই জায়গাটা খালি রইছে, তো আমার তো ফসল করতে হইব। আজকে সকালে আমাদের এখানে একজন গিয়ে কমপ্লেন জানাইছে যে জয়পুর এখানে মারামারি হয়েছে জায়গা নিয়ে। এই খবরটা পেয়ে আমি সঙ্গে সঙ্গে ঘটনাস্থলে পৌঁছাই। তো এসে দেখি যে এখানে অজিত গোস্বামী নামে একজন ব্যক্তিকে মনীন্দ্র দেবনাথ এবং ওর তিন ছেলে মিলে মারধর করে। তো পরবর্তী সময়ে তদন্ত করে দেখলাম যে জায়গা নিয়ে তাদের সমস্যা। তো এখন পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে, কোনো অসুবিধা নেই। তাদের বিরুদ্ধে কি কোনো মামলা করা হয়েছে? তাদের বিরুদ্ধে এখনো পর্যন্ত কোনো মামলা করা হয়নি। মামলা করলে পরবর্তী সময়ে দেখা যাবে। তারপরেও আমি আমার তদন্ত চালিয়ে যাবো। ধন্যবাদ। Monindra Debnath ni mungwi thanao kok silchajakha, agibo bini mungwi thanao kok silchajak tongo hwnwi sai mankha. Amchaini borok rok naio Monindra Debnath no dakti dakti khe romna wngthun, phiya tabuk nai mwthang buphuru romno abo naithai. CPIM hapang jorani samung hamyani bwthai tabuk nukjagwi tongo. 363 bolong bedekni casual sebukrokno regular khaina hwnwi kok rwjak CPIM hapang 2017 bisini September talo. Phiya borokni bere atomsa khorok 35 sebukno sebukni norwi rwkha bolong bedek. Kwrak salo Agartala bolong bedekni bwskango kuthum laikha o norjaknai khorok 35 sebukrok. Regular khlainani bagwi swi bwlai ongkhorjak, phiya tamogwi borokno nor aboni pher sai manya. Aboni bagwino luku kuthumungo achukha norjaknai sebukrok. Patimungno twi नहीं है, जब अभी government recruitment करेगा, उस समय इनको मौका मिलेगा। ये तो वो जो 365 उसमें थी था। उसमें ये नहीं उनका हो पाया है, वो प्रॉब्लम हो गया है। प्रॉब्लम इनका अगर उसमें हो जाता तब तो कोई दिक्कत नहीं था, है ना? ये 35 लोग छूट गया, किस कारण से छूटा वो तदंत करने का विषय है, क्योंकि इसमें इनका कहना है कि कुछ लोग एक साल में नौकरी करके डूब गया, कुछ लोग 5 साल नौकरी करने के बाद भी नहीं हुआ उसका। उसमें कुछ हमको लगता है कि कुछ उसमें तदंत करने की ज़रूरत है, ठीक है ना? तो अभी आप क्या करने वाले हो? सीएम के साथ भी बात बात करेंगे, अधिकारियों के साथ बात करेंगे, सीएम के साथ भी बात करेंगे, ज़रूरत पड़ेगी। सीएम साहब ने बोला हुआ है बात करने के लिए, बात करेंगे, है ना? और मैंने कोशिश भी किया, सीएम साहब बहुत बिजी होने के कारण बात नहीं हो पाया। हो जाएगा, हम अगले 10 दिन के अंदर पक्का 100% बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे। भाई, ये हमारे लोग तो Bolong bedekni khorok 35 sebukrok luku kuthumungo achuk phano borokni samung teisa phirogwi de mano, abono naithai kwlaio tabuk. Rem 12-o porinai bai rem 11-o porinai ni hamjakmungni halokno rakhi khaui bwta bahanokni halok swnamwi rwkha Agartala Norsingor Bharatiya Vidya Bhavan ni phwrwngnai tei phwrwngnaijwkrok. Abono gosiwi nai manya wngwi rwng nok beram tham kuchukni bakhlai thwinani naikha rem 12-o porinai swrwngnai chwla. Bo tabuk GB sakham nogo o patimungno kitingwi swrwngnai swrwngnaijwkrok khoroktham phwrwngnai phwrwngnaijwkrokno rwng nokni tikhlai rohornani sanlaikha. Phwrwngnairok tangwi rakhi khai obo hai samung tangkha amjogwi naijagwi tongo. Patimungni koktwma manwi thangwi sogwikha amchaini MLA Krishnanandan Das tei Airport thanani naimwthang. Rwng nogo pornairokni sanmung khwnadi borokni khuktwino. Means just school লাইফে যাই হোক, তো টিচাররা এটা জানতো। জানার পরে টিচাররা কি করেছে, ওদেরকে ফোর্স করেছে যে ওরা যাতে একজন একজনকে রাখি দেয়। তো ঠিক আছে, রাখি দেওয়ার জন্য ওরা না করে দিয়েছে যে ওরা না কাউকে রাখি দেবে না। অনেক বেশি ফোর্স। অনেক ফোর্স করেছে। মেয়েটা তারপরে বলেছে যে মেয়েটা ওকে রাখি দেবে না, ছেলেও বলেছে রাখি দেবে না, রাখি নেবে না। তো তারপরে ওদেরকে অনেক ইনসাল্ট করেছে, করার পরে ওদের ফ্যামিলি মেম্বারদেরকে, মা বাবাকে ডাকিয়েছে, ডাকানোর পরে ওদেরকে অনেক ইনসাল্ট করেছে, ইভেন কি প্যারেন্টসদেরকেও যা তা বলা হয়েছে। বলা হওয়ার পরে মেয়েটাকেও বলেছে, বাট ওদের ফ্যামিলি, দুজনের ফ্যামিলি থেকে দুজন সবাই সব জানতো। তো ঠিক আছে, তারপরে ছেলেটা এত ইনসাল্ট সহ্য করতে না পেরে, মেন্টালি টর্চার হয়েছে, এটা সহ্য করতে না পেরে ছেলেটা থার্ড ফ্লোর থেকে সুইসাইড করেছে, সুইসাইড জাম্প করেছে। যদিও ও মরেনি, বাট ওর brain internal haemorrhage হয়েছে। যতটুকু শুনতে পেরেছি, ওর left side paralyse হয়ে গেছে। কি চান আপনারা? আমরা চাই স্বপ্না ম্যাম যাতে ওখান থেকে রিজাইন করে। আর আমরা সাথে এটাও চাই যে, যে এটার সাথে ইনভলভ, স্বপ্না ম্যাম, রূপম স্যার এবং পিয়া নাগ ম্যাম, তারা যাতে একদম পুরো উপযুক্ত শাস্তি পায়, সাথে ওরা যাতে ওদের পোস্ট থেকে রিজাইন করে। আমরা স্কুল স্টুডেন্ট হয়ে বাকিরাও যারা আছে, আমরা এরকম টিচার চাই না যারা একটা স্টুডেন্টকে এভাবে টর্চার করতে করতে ডেথ বেডে নিয়ে যায়। আমরা এরকম টিচার চাই না। ছাত্রছাত্রীরা একটু এই স্কুলের যে প্রিন্সিপাল ম্যাম আছে, ওনার আচার আচরণ নিয়ে আপত্তি এবং গতকালকে একটা ঘটনা ঘটেছে, একটা ছাত্র এবং ছাত্রীকে কেন্দ্র করে, রাখি বন্ধনকে কেন্দ্র করে একটা দুর্ঘটনা হয়ে গেছে। যদিও এই ঘটনা কারো প্রত্যাশা ছিল না, প্রত্যাশার বাইরের ঘটনা। তবে এই স্কুলের প্রিন্সিপাল ম্যামের বিরুদ্ধে এই স্কুলের ছাত্রছাত্রী এবং অভিভাবকদের অনেক অভিযোগ, অনেক এলিগেশন। এটা হচ্ছে দুঃখের ব্যাপার। আপনি কি কথা বলেছেন প্রিন্সিপাল স্যারের সাথে? হ্যাঁ, কথা হয়েছে। কি বলেছেন? উনি বলছে যে, যে ছেলেটা এই ঘটনাটা ঘটালো, এই ছেলেটার আচার আচরণ কিন্তু ঠিক ছিল না। তা আমি জিজ্ঞাসা করলাম, এই ছেলেটা কোন ক্লাসে পড়ে? বললো, ক্লাস 12। কোন ক্লাস থেকে এখানে ভর্তি হয়েছে? বললো, নার্সারি থেকে এই স্কুলে ভর্তি, নার্সারি থেকে 12 পর্যন্ত। তো আমার বক্তব্য ছিল এটুকুই যে নার্সারি থেকে ক্লাস 12 পর্যন্ত এই স্কুলে পড়াশোনা করে ওই রকম বখাটে কিসিমের কিভাবে হলো? আপনারা কি শিক্ষা দিচ্ছেন? শিক্ষার সাথে আপনারা প্রতারণা করছেন, তার জন্যই তো এই অবস্থা। তারপর ওনার বিরুদ্ধে আরও অভিযোগ, ছাত্রছাত্রীদেরকে ব্ল্যাকমেল করা হয় টিসির ভয় দেখিয়ে দেখিয়ে। অনেক দ্রব্য সামগ্রী নেওয়া হয়েছে ছাত্রছাত্রীদের হাত থেকে, প্রমাণ এখানে বলে যাচ্ছে। তো আমি বললাম, "কি হচ্ছে ম্যাডাম?" তো বলছে, "মিথ্যা কথা বলছে।" তো আমি বললাম, "আপনার ছাত্র আপনার সামনে দাঁড়িয়ে মিথ্যা কথা বলছে, আপনার অপোজিটে একটা ক্লাস 12 স্কুল আছে, আপনি চলুন আমার সাথে, দেখবেন ওই স্কুলের প্রধান শিক্ষক দাঁড়িয়ে থাকবে বারান্দায়, একটা ছাত্রছাত্রী নড়াচড়া করবে না।" তো আপনার সামনে দাঁড়িয়ে ওরা Thwina nainai tabuk GB sak hamnogo belaino sak derajak. Agartala ni mung gwnang rwngnokni phwrwngnairokni obo hai samungni bagwino swrwngmung thairogo simuk kwchwk baikha na hwnwi salaikha amchaini lukurok. August talni 24 salmari phungni damchio Omorpur Duluma TSR 5th Battalion bwkhaktwi thwi rwmung sibir khlaijakha. Phai manjakha Commando SS Darlong. Pandao puila thwi rwmungno twi in-charge Doctor Sujit Rai nangmani kok samani yagulo Birindia Commando saka, taklai bisio obo bai waitham thwi rwmung panda khlaijakha. Kwcharo chongmari tongmani bagwi kisa mwthakjagwi tongkha. Tini o thwi rwmungo jotoi khorok 44 Binondia thwi rwkha tei tinini o thwi rwma bai Les Nayok Binod S Nayar 40 thwi rwkha. Bwskangni salo bo obo hai teibo thwi rwmung panda khlaijaknai hwnwi sakha Binondia Commando. রক্তদান করাটা জনসাধারণ, বিশেষ করে পাবলিক, অনেক কম আগায়, তারা ভয় পায়। কিন্তু এটা জানতে হবে যে রক্ত দিলে কিন্তু কোনো শরীর ক্ষতি হয় না, বরং আরও স্বাস্থ্যর জন্য ভালো। তো আমি সবাইকে অনুরোধ করব রক্তদান করার জন্য যেন আগ্রহী হয় এবং আগায়। Takhuk jotoi Kokborok koktwma aswkno, norok sal brum brum nai tongdi Swrang Chati Kokborok koktwma.